Asta, în trechime. În trechime. Ja, Ilmar ei de hõõrumiselt, eks ole? Kõige puhtaks osa. Nüüd ma usun teid. Ma ei saa aru, mida te ei ote siis lõpude lõpuks. Ei jõugi. Kaua ma käin nende valgete vintega siis kõike. 45 minuti pärast me teeme rasvaga katset. Pea rasvaga. Mitte kohe ei tee. See on kõige kella. Kõige kella. Äkki tule. Kiitos on ka roosa. Ma tahan seda rasvakatset teha, mis sa ommelete ka või? Homme täna peole, tagasi jah. Homme tuleme vaatama. Homme on üle. Homme jah. Homme on haabest. Kopsi. Haabest. Ma ei näe. Okei, no tule haabest, et sa toskab.